Om Swastiastu, semeton Etno Bali, mawali sareng titiang sané mangkin ngiring iraga mlajahin ngeninin indik pupuh, inggih punika pupuh sané kabaktayang titiang rahinané mangkin wantah pupuh Pangkur. Titiang ambil pupuh puniki saking cerita geguritan Sampik Ingtai. Nanging sadurunge semeton miarsayang, sampunang lali subscribe channel Etno Bali sané wénten ring sor puniki, lan sampunang lali aktifang tombol lonceng sané wénten ring channel Etno Bali. Durus piarsayang.